кухнядан күчтү. Ишлапыр, не десем, алдагы маринадтап койган. Та-дам, карандашы, креветки дайын болду. Аппетитный. Варенье. Слушай, мне достал. Мен негиз осындай экзотический тамақтарды пісірген жақсы көрем. Жас стейк, шашлык, осындай креветки, балык дегендерді. Гүзәт өте жақсы көреді мен тамақтарымды. Мен жеген жақсы көрем, ерім жақсы көрем. Тамекош пен жасмин де жақсы көреді осы креветки. Сіздердің араларыңызда тоже креветки жақсы көретіндер бар деп ойлаймын. Өйткені бұл күшті продукт, негізінде пайдалы. Халал сосын. Қазір соус аламыз дағы. Ал бізге ас болсын. Ал жасмин жетіп келді. Креветкенің иісіне. Ашып берейін ба? Ана достар қайтып жейтінін үйретіп кетейін. Мына креветке сыртындағы қабықтарын бәрін сүйтіп алып тастайсыздар. Тамекош шақырып десе бар дейсіз. Күшті ма? В общем, бізде семейный ужин креветочников. Креветозы. Енді Тами чақырамыз, кесі. Тами!